ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯌꯨꯅꯤꯁꯟ ꯂꯥꯏꯈꯨꯔꯥꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ngasi meragi thanil numitni mera thagi mapung pharaba thazamana asangba singsang napom adudagi leithorai pukhri mapana duda phamduna kundo thazamabu yengjai ngangra naraba thazana asumasum litkhalakle magi saktam magi mangal kayada pukning huna phazaribano thazamagi khongchatsu asumasum leptana chakhalakle thazamagum nuza oibi magi punsisu adumak chatki ngasina mahak ningba kaina lele Meragi thaza sibu mana kayada khaurang na ngaijaba ngasidi yaurakle pukning huna ningthizaraba thaza mabu ubada haukraba punsigi tangka khara aduk ningsingluduna mahak milu anidagi pirang su sintharai mera thagi sanare masu pukrige koibadu da sali malang nungsit aduna khajik yeibada masapu majagoi sabagumna lengleng chali sintharakli pirang aduga loinana thaza mabu yengduna haisai Napamda lamlan bini aidi. Ayi thamoy bu kanana masakang bigan. Natambang na mapok si magi. Hausagi sa tiyagi ay nakanjagi ba. Adumang mapok si magi. Nigam na batsay nani ay pagle ko. Manglam sata karigumba mathokri. Makut unsa kuisilakla ba. Makut kubak aduna. May tongtam na sintharakli ba. Pirang adubutay thoksay. Asuk nungsiba mikup asida arubi ayakba khonjel aduna asumna thugairei kainoi nama kauba langbaga tada khai sumtring adum phamda leiriba sibo ngawbu ngawrabro namidang sida koi kau kaunaba pamlibra sibo mahak mamai leithoi mitki pi teithokduna ai ta hautre kadai dagi tarani haibage pukhri mapala sida karino lighting na sanabiribra thabalse sum yenglambanida ho adu boba adum yengdu lege haribraba cha kaise amata saragiro yani ayawgat laglage langlen su tholaktuna nine chak saurasi ekhoina di asai kai kauri aduga nine di sida nungaina phamna lerami launi ne hoi hoi makoi ani sangki arubina sora sangma mohonduna haisai masibu lahongna nam Laidin ga sanari bazalane sanda sanarab handakti khangani mangak samse paidna hekta laktin inkigi asuk tongamba masu imung tamna changi meragi thaza masu asumusum pharei athengbada pharakpa thabal haina hainaribani magi mangalna pumna makpu uhali ing launa kayada pukning leita haliba numidangi matam phana thengjinkri adubu kundo madi ainga do tumdan lelagi khanduna mahak pukhri mapala duda mukasu phamduna thakta thokpa thaza mabu yengi malangna humlakpada sanaregi nungsiba leinam purei leinam aduna magi naton sumangda yeibada magi pukning aduna kayada tayangta soiriba hena dum ningsinglai adungaigi matam loyumba mahakna napada samjirena som oina sanare jinbi kibado nongdambana kundobu munna yengduna kundo nangi napadabu lei haiba zat aduna hektabu na som oina telabadi phanati bele oisano adumak nangi nagulna magul hakotun hek phajali lei mana phajabani aigi sakna phajabanate kanana haiba asuk phajabi nangwa ikusina nangi napada sanare leirang mabu tetsawa phangjaba pakangai gi thamoina kayada nungaisai ningol gi napase pamuba nangdagini mapok asimagi lamlanba kanamagi oyankraroi nangnai gidamak lepiriba makai aigi napase samjire leirang watabo oisageko adubo karigumba nangna inaktagi tamkrabadi aigi napa ikang oyogani ko ainabu nang thagadrane ainabu nang tharabadi malim taibang palase pungkai kairedana nokmi haikiba wahaini matamduda nokkiba minoktuna ngasina kayada chaina phawhallaba haikibani napagi samjire watnaloi haina adubu kuiri kundogi napana ikang thokpa
Wahai khudingduna ngasidi thangmoida tasona thinbagum thokli. Wakhal aduda tawrubana makhut aduna mahagi oi thangmana padudi hek marui. Adubu naso madi thetlamdare. Pumnamak wakhal oiramle. Mamang thongdu tapna hangdorai pukri matol adomda yengi. Mana makundo na phamdu lairibadu ui Arubina. Aina singnaribase chumgani. Mahak amaibini. Hojikta na hongnana laitin amu sanaraklibra karino. Aibu hekta sangsinduna magi laitin sanabase hekta thugaira sirane. Hoida thugaige. Mani hekta sumna naronda sigum thabak tawbu yabra. Asi haiduna mahak makung thuna thangduna pukri tamna chatni. Magi matungna leptuna asumna hai. Numidang athengbasida laitin sanabiribra. Kayaduna yengune. Asigumba thabak asya makha tana tawba yaroi haina hairamagtada usita pasadu tawba sai. Arubi ai adumna tawba nate. Yare loina khangbazani. Adugumba thabakto tawdrabadi numidang athengbasida karigino nangna pukrisida phamliba. Thaina matamda pukri mapala sida lai sanarame haibagi wari taki ai nangna khangdaba ma leire. Lambi duga aina khaidoknakiba matam kuire. Nakoida pamdaba thabak amata ai tawdeni ai tawde. Aduga hawjik tawramliba sina kari meragi thanilse phase haina atuk yenglambani. Hek tawraga tha yengli tha sibu nawaro nangi aronbadu paro. Kayada kallaba wahayno amuk makha thai. Namaidubi ikaijadra leisa leisana na punsido loigani khanbada ikaidro. Arubi nangi wahaydo kanmali. Nupi ama oina matang matam saringai luhong kaihongba kaidawge. Ngasidi aise phattabi haibdo olabani. Hai ningol na mapamna siyu tamdabani ne. Aisu pumna makhangi. Adubo kaidawraba. Khangbanaro nayum panba khangda lairibase. Adubudi laitin ga sagonna do lairabani na karamanu panabu pamgani. Aisu punsigi yening thaiba matam to lakhini. Ai thamoina khwaidi khoidasaba misak laiki. Ho misakuna nangi aseng masak khanglakpada lapthoktuna chakhre natro. Satrabadi kaino kanana pambini aisu kisai. Hojiksu tawramlibasini. Nakoi laitin sanaba maiba maibisia ai yam ikaisai. Ai asi karama bino haiba. Aduguba lambiduda ikhong asi thangduna chatlami haiba phawba. Ai kauthoke khana kaurabani. Nangna wahai khudingi panbada amuk na hongdana ningsingani. Mani ai chingu lai kaidongba. Ikuta sarik pungzau paina langtrai maton thetba chingu mapau sienba amaibi amani. Adubu ai punsida apa pataba ani toktuna laitin sanaba haiduni khak tawdeko. Wo yare khange manana himang saba yadabani kaidawge khitada su lemna layo. Mapungning adu phajinduna hoi numidang asida phajare tumina lainarasi. Isu imungde sanglage. Kundo makhong thangduna chatki Arubina haisai. Leisabi aribi khumu thok haisini. Ayam sauning dorida. Mayam kok palabadi kayada nungaini. Kundo magi phangde hipthai. Pukning amadi thamoida phawriba sarangnarabu wakhal kayaduna mahak mamit usinduna tumba ngamde. Hena dum langtaknai. Masada phawriba ayingbaduga iroinana matamdo ningsinglai. Nokmi raduna nongdambana manakta phamliba kundoda munna yengduna. Kundo nangi mingsina kundo haina kaurumlibse. Karigino mapung phana kundore haina phajana kaurumbasu nate hayune. Ho aduburo imaga babungada sagayani yanaraga luhongba oikhide hai kaina katki haye. Kundonaga amada hukba phangkidaba oira male adugi oiramba yai. O adugi oiba tai adudi Kundo hoida yaida sisu dum phajai. Kundo hao aina nangbu asuk nungsirisi karigino. Khangde aidi khangi ahingda thokpa thaza. Kundo thairaga hujikse langban thani mera tha koiraktre. Meragi thanil numita nakhoigi mamang pukrido adugi mapalda phamduna thazi yenguko. Aisu yenge yamna phaje haine. Nangsu yen aisu ye thamoyani gi pauna thaza magi maphamda tamlase. Adu tanung damba ai wama kayai ningi no
ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯧꯏ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯃꯀꯥ ꯂꯝꯂꯝꯕ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃ ꯁꯠ ꯑꯣꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯅꯪꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯌꯥꯗ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯔꯕꯅꯣ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯇ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯅꯪ ꯏꯇꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯇꯥ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯕꯔꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯔ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯆꯕ ꯌꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯅꯤ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯒꯤꯅꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯅꯪ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯍꯥꯏꯅꯧ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯝꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨ ꯇꯧ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯨꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯂꯒꯅ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯥꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯥꯏꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯄꯥꯝꯅ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯑꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯇꯝꯂꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯤꯅꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤꯒꯦ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯈꯤꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯂꯣꯡꯎꯞ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯩ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯊꯦꯠꯄ ꯂꯣꯡꯎꯞꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏ ꯉꯥꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ 이붕어도 마학 맡았더니 ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯕꯤꯔꯣ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯄꯤꯖꯈꯤꯅꯕ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯣꯡꯎꯞꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯏ ꯃꯃꯥꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯖꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕ ꯂꯣꯡꯎꯞꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯔꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯄꯥ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯔꯣꯏ ꯃꯄꯥꯡꯗꯣ ꯁꯦꯝꯕ ꯍꯧꯔꯨꯔꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗꯒꯤ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯐꯨꯠꯅꯕ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯔꯨꯕꯤꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯡꯂꯟ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯤ ꯐꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯖꯅ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯩꯇꯥꯗꯣꯔꯤꯕ ꯍꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯈꯣ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯉꯥ ꯐꯥꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯈꯪꯅꯖꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯅꯨꯡ ꯌꯧꯁꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯍꯜ ꯃꯁꯦꯜꯁꯨ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯇꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯧꯔꯕ ꯑꯣ ꯐꯩ ꯐꯥꯔꯣ ꯉꯥꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ ꯑꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯄꯪꯂꯥꯞ ꯂꯥꯞꯄ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ
ima gaigana thongadoini ima do champut putnaba khongdrum haibra torbot haibra daruni haina chakibani chai singdo hauna thumna thonguko khoinini asumna mama masa makhoi ani sangduna chai sing adubu thong thaklami salairil su makhuda khaw ma yanduna yumduda sanglai mathamoi nong aduda haisai as ina to tuisibu toknadi kai jakreda imana bamaga laklam labadi phagadoni arubini hek mabu ururi haima ibungo nanglo salairil hairisia ima aini haima leptuna tum leirabro hekta ka khalao hangoi ganuko hoima mora ama thaduna mabu phamhali si insang na pini ima khoina pirakpani ihe puraktrasi yarabasida nang wana naba puraklabanina laksin batarene ko ibungo imane sisi chakhumda mukta thamluke langlen su sak thongawri kauthok piraki hoima khawdu paiduna imungda sangki salairel magi mihuldu khangsong songi as mihul kasi koinom tawida maning adomdagi kundo thoglai mangolda phamliba nupadu uraduna ibungo nanglo lakani haibado oh makoibu kanamta tholakjabro imungda sangkini ne langlen na hana imung manunggi wari tawrabanina yum asida kana kana lei haiba mahak khangi kundo su mangol aduda kakhatuna phammi aduga wari saba hawi aina langlen gi manene isagi mingna kari kauba salairel kawi salairel haiba phasakhre da mingsidia minga sida kundo na ngehak wakal osiludaba amadi leiri makhata na mukhangi nasina naudi kaya suba ima babungdi suna leiri bro ithantani ima babung suna leizari aikhoi gi su langlen mathantani unthokna kena leizakrab langlen su thoklaktuna mane gi nakta pham thai kundo na muka ima babunggi mingdi kari kauba ima gi na sakhenbi aduga babunggi na nongdamba kawi minga si tabda kundo magi thamoi swai lawi masiladuda sonthangna na haisai kari nongdamba haiba ne akhoi babung se hana masak khangibra masida kundo na mangak to haiduna khangde adubu magi thamoi tani mahak chingnei hojikta ningsinglai kundo karigumba akhoi ni gi ahanu phangjaba isaduna nupa hoiba tarabadi isagi mingdo mapa aina salairen haina thongani kundo mahak miluni da pirak ihaurai mamau nupi langlen ga nungsinariba nupa asi nongdambagi masa nupa ni haiba mahak khangle mahak pu haugatuna imungda sangki magi mataw asida salairen ga langlen ga su ingangak na yengna hawi langlen na akhoi ne sa kaidorba zano aduni ne langlen noini ne gi maming kari kauke yengthoraktuna kundo kaubani kundo haiba khangning ningsinglei sumangi masiduda kundo pambi amakhak hawi pangsaw saw pu kundo pambi amadi natti nongdambadi kundo pambi manak aduda yam toina lei mapham asi magi pothapam oi ningthina lekhong somjabani nongma salairen na kundo pambi manakta leiriba mapagi manakta sangsindu na hangi babo nangna dum kundo pambi manakta leise kayino nongdambana tapna yengthoraktuna asum pothaba nida pothaba khak mate maram ama leramgadau male maram haiba kundo angaubu kundo ibungo angangbu kundo leramgadra karino babung naibiriduba aigi punsida asobu irala madi isana langsin sakre napa isi malem masida puksil khwaidagi pikpa nupa amakhakni ai mo puksil pikpadi ngasigi malem masida ani suna leiramnoi babung nari wado nasai wakhal taba ngamtre kundo gi punsibo asuk nungsiruduna tawbanida ahen maram leiba nate ngaksan na mataw amada salairel chap yungna lei kundo magi phamung aduda phamthai ngasigi nawhongna mahak miluni dagi pirang amuk simthai iphamdagi lakrabadi ko nangti asuk uiba matam ase chaina kaya khangduda ilakibani taduk tamba nupi oibi aigi mapok asida asuk awaba chaina pibasibu kari matawno matamduda haikibani leirang mahakna tanong tamba
ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯦ ꯅꯤꯡꯖꯕꯅ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯅ ꯑꯃ ꯈꯟꯖꯕꯒ ꯂꯩꯕꯒ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗ ꯇꯥꯏꯌꯣꯟꯅꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯥꯏ ꯀꯩꯗꯣꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗ꯭ꯔꯕꯒꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯂꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯕꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯃꯄꯣꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯕꯨ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯩꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯛꯆꯩ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯈꯤꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯣꯏꯔ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯁꯥꯏꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯊꯥꯗꯧꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯒꯗꯣꯏꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯕ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯣꯛ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯄꯛꯆꯗꯦ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯂꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯔꯗꯤ ꯄꯤꯖꯅꯕ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯆꯥꯕꯅ ꯐꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯆꯥꯁꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪ ꯅꯍꯧꯕꯅꯁꯨ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯖꯅ ꯆꯪꯂꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯈꯜꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯒꯗꯤ ꯂꯥꯞꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯤꯔꯨꯕ ꯉꯝꯂꯨꯗꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯩꯁꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯨꯝꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯦꯟꯈꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯏꯀꯧꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯊꯧ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯁꯨ ꯊꯣꯜꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯔꯤꯛ ꯄꯨꯝꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏ ꯍꯤꯗꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯅꯦꯠꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯍꯤꯔꯤꯂꯪ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯀꯣꯟ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏ ꯏꯇꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯛ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯒ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯏꯀꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯣ ꯂꯥꯏꯅꯧ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯎꯁꯨꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯃ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯏ ꯀꯨꯟꯗꯣꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗ ꯏꯁꯥꯏꯄꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯇꯝꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯔꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯤꯛꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯖꯈꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯪꯒꯣꯏꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅꯕ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯎꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯥꯎꯏꯗꯩꯃ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯡꯂꯕ ꯀꯨꯟꯗꯣꯁꯨ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯍꯥꯗ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯁꯤꯡꯉꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯤꯅꯧꯂꯁꯤꯡꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯠꯆ ꯉꯧꯖꯕꯤ ꯄꯥꯃꯨ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯍꯨꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯅꯝꯅ ꯂꯩꯌꯦꯜꯂꯤ ꯊꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯁꯨ ꯆꯠꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯡꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯍꯧ ꯀꯟꯅ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯂꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯥꯏꯍꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ
ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯪꯅꯦ ꯅꯅꯦꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯅꯅꯦꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯅꯅꯦꯗꯣ ꯅꯅꯦꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯛꯎ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯅꯦꯕꯨ ꯀꯧꯏ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯅꯝꯃ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯅꯝꯃꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯣ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯂꯥꯏꯍꯧ ꯀꯟꯅ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅꯦ ꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯒꯤꯔꯤ ꯒꯤꯔꯤ ꯇꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨꯃ ꯌꯥꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯊꯥꯡꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯋꯥꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯍꯜꯂꯕꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯔꯦ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯕꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯤꯅꯦꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯕꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯥꯏꯍꯧ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯅꯦꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯅꯤꯅꯦꯒ ꯂꯥꯛꯑꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯅꯤꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯪꯕ ꯇꯥꯏ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯏꯅꯝꯃꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏꯗꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯔꯣꯏꯅꯔꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯗꯣꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯛ ꯆꯥꯏ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯅꯝꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯎꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯥꯁꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯦꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯏ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯋꯥ ꯍꯧꯕ ꯇꯥꯏ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯝꯅꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯆꯥꯅꯕꯒ ꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯥ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯀꯨꯟꯗꯣꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯏꯍꯧ ꯀꯟꯅ ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯣ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯥꯅꯕ ꯁꯦꯝꯖꯔꯨꯒꯦ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯣꯏ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯏ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯂꯨꯞꯊꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯈꯨꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯖꯗꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯎ ꯂꯥꯏ ꯀꯩꯗꯣꯡꯕꯤ ꯑꯃ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯟꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯅꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯒꯤꯔ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯍꯩꯖꯗꯦꯗ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯣꯛꯁꯦ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯂꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯥꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯟꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯃꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯁꯃꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯥꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯥꯞꯅꯈꯤꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯁꯧ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯈꯛ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ
makha tana hek kariguma tawba thoklaba yum asidagi nangbu tathokadabani haribasini he ikaidabe hojik phawbu mayum pandabi leiba ngamine nangbu nama soyo miro tungi punsigi karisu khandriba karigino khomana nangbu yarida nganglano ise sina tawningduna tawbra masibo nganglano nasini haiduna minungsi poklibro mahakbu mapok asimagi nangna thaktu leiba ngamgadoribro yariba haribasi makhatana sumna lighting thabak tawba sumya yaroi asumna hairamduna mahak imungda sangki khombana masegi manakta sangsimduna iche haisu haibani ise na sumna amai bini haiduna migi lighting thabak tawba setbase tokpiro ishami kai ibungo arubise sausu sauri makhatana tawrunu kuise asumna hairamduna masu imungda sangki kundona mamitagi mapi sinthana oiningli haiduna oiba yaba tokningli haiduna so hekta tokpa yaba thabak lam asibo nakoinadi khangji masina aigi punsibudi kayada ningba thungchaba aina gasi asumna yum pahanduna leli base maram asidani nongdambana haukraba punsida aina nangi nafamda latkre aibu amukta ngakpiyo haina haizagi khalaklibase madam kuire landida aitana ira leibi oibani kundo how aise yamna pattaba nupani ko hai deda nangi punsibu aina yamna wahalle asumna oihalle aigi mapokni kundo aigi mapok ningba thungdabi haibadune sor sangmam hondoktuna warabusu thamlano nang aina nungsi panthung yau pangam kidrabaso isani sidi soidana maki panthung yau hansi aduga kundo nang aigi haukraba tamgi wari asimani tabu manungda seksi na haktuna thamkrasi wadi ngangda mamin aduna mangonda yengsei nongdambasu yengi matam kuirabagi tungda asigum mit yengamadi yengnazare tha khragi matungdani salairelga langlenga luhongbagi irang langi haidokdaba thamoi nungda thamduna leiba wamai adumati mapuktu ma omduna damak laikirami